He hecho... Voy a tener un momento. Guay. Sobre... a ver. Que van de YouTube, o sea, realmente solo lo hacen para ganar visitas y para que la gente la apoye. Mientras yo, pues os digo muchas gracias y que todo vaya bien en vuestras vidas, de hacer lo que queráis. Mientras no seáis del LGTB, yo estaré feliz. Fin.